di ta trata prensa ora Tumba yamá pa Contest bandanan number musikal 52 ku di tin nos di aber ku Carnaval Tumba 70. Festival Nos tin den Carnaval actualmente 70 ku diferente no a bai miembronan ta di banda partisipá ku di e kaso awe aki a ku ofresé awe ta nan kesta rueda di banda di prensa pa asina medaya ki di splika henter dikon asuntu aki nan kiko ta no ta pasando actualmente partisipando den eksaktamente. e Nos ta pasa di festival biaha aki. pa e Nos konferensia ta di pasa prensa. di biaha pa e rueda di prensa. Ok, bon dia na miembronan di prensa y tur esnan presente den sintonia cu nos cu nos via diferente plataforma. Mi nomber ta Nicole Martina y kier a yama danki pa acepta nos invitacion pa por ta aki cu nos awe pa nos por elabora riba loke ta trata e inscripcion di Festival di Tumba cu a tuma lugar ayera. Sinta na mesa awe hunto cu nos tin Reggie di Shine Music, Jurick Salomon di One of a Kind, Jairo Everts di Buleria, Roque Franco como tumbero y parti Buleria, Shandel Beaumont como rey di tumba y representando Suona y nos tin Julissa representando Delicious. Ayer anochi ta tin inscripcion pa cu festival di tumba y hopi a nota cu nos sinta aki na mesa no a inscribi pa cu e festival. Nos a dirigi un carta informando smaak cu e bandanan sita aki na mesa cu no lo ta participando na e festival e aña aki. Permiti mi lesa e carta y a base di esey nos lo elabora mas riba e puntonan. Apreciado Señor Van Ommeren, den nomber di e bandanan musical Buleria, Delicious, Suona, Shine Music y One of a Kind, nos ta participa na bo persona cu nos lo no ta participando na e Festival di Tumba 2024. Den seno di maneho di e bandanan menshoná, nos a konkluí ku a base di e siguiente puntonan e lo no ta alkansabel pa por partisipá e aña aki. Punto number uno, Falta di informashon i komunikashon. Na diferente okashon desde aña pasá mart 2023 a pidi pa reuní ku tur tumbero pa por konkretisá puntonan importante pa por engrandesé e festival. A haña un reunion 22 di novèmber 2023 ku a papia riba e tópiko di premio, hurado, inkluyendo hurado di eksterior, partisipashon di tumberonan di eksterior, adaptashon di regla, produkshon, ingeniero di zonido i pa agregá kategoria di tumba loko. Notulen i konfirmashon ofisial no a risibí te ku awe 10 di yanüari 2024. 9 di yanüari a haña un reunion di urgensia yamá pa ku persona a petishon di músiko pa por haña un update riba e festival kual esnan presente a ekspresá nan preokupashon riba e nivel i interes di e organisashon di e festival. Den reunion di 9 di yanüari a informá esnan presente kiko ta e premionan i tambe ku a krea un premio pa e kategoria di tumba loko. A hisa e premio pa ku e banda premiá kual a wòrdu informá den e reunion di urgensia. Lamentablemente, si no tabata pa e músikonan mes e informashon lo no ta konosí ainda. Punto number dos, Falta di promoshon pa ku e festival. Promoshon pa ku inskripshon di e festival na Balashi Beer Garden a wòrdu promoví un dia promé. Esnan presente den reunion a wòrdu informá ku djaluna 14 di yanüari 2024 e evento su flyer ofisial lo por sali. Pa por promové i engrandesé e festival, esaki ta muchu poko tempu. Tumando e puntonan menshoná den konsiderashon, a opta pa no hasi uso di e pre-inskripshon pa ku e festival di tumba, sperando konfirmashon pa e tópikonan ku a papia riba dje. Tumba ta rekerí un preparashon diferente ku otro festivalnan. Sin klaridat riba e tópikonan menshoná, no por prepará debidamente pa e festival. Komposishon, areglo i músikonan pa tumba ta tin nesesidat di invershonnan adishonal pa kada partisipante i banda. E ROI pa un partisipante i banda ta e públiko ku lo ta presentá ku ta ku lo ta presente pa por disfrutá. Sin informashon debido i na tempu, ningun partisipante òf banda lo por tuma desishon si ta bai invertí den e festival. Nos vishon pa 2025 ta pa e género di tumba wòrdu inkluí i rekonosí den e temporada di karnaval. Dos, pa e festival tumba su kalidat wòrdu elevá. I tres, pa e festival aki wòrdu produsí i dirigí dor di un organisashon dediká. Organisashon mester ta konsistí di músiko ku e noshon di e género i un organisashon ku eksperensia pa organisá evento di e magnitut aki. E ta lamentabel ku mester a yega na un desishon di e ekstremo aki, mirando ku nos tin e festival di tumba na kurason. i ku e no ta risibiendo su debido atenshon i balor. Nos lo ta deseá un reunion ku bo persona pa por presentá nos proposishon pa Festival di Tumba 2025. Saludos musical, Buleria, Nicole Martina, Delicious, Glenn Recuri, Suona, Raúl Piar, Shine Music, Reggie Recuri, One of a Kind, Jurek Salomon. Esaki ta e karta ku nos a dirigí na presidente di SMAC 10 di yanüari pa 3 or i 45 PM di atardi. Nos ku a ekspresá nos preokupashon a bini huntu i a deliberá i elaborá riba tur loke ta pasando aktualmente. Nos tin di sali bisa presidente di SMAC ku nos ta apresiá e esfuerso ku su persona i su i su tim a hinka den tumba aña pasá pa nos por a wak un Festival di Tumba 2023 eksitoso, di kual ku a wòrdu primintí ku e aña aki lo traha huntu pa hasi e festival di 2024 unu mas grandi i eksitoso mará na e selebrashon di Karnaval 70. Lamentablemente esaki no ta e kaso i nos a haña nos ta tuma e desishon di no partisipá. Esei ta e karta ku a wòrdu dirigí, esei ta e opinion di e bandanan ku ta presente awe i mi ta kere awor aki por ta si no tin klaridat riba e motibu pakiko nos no ta partisipá, tur pregunta ta wèlkom. Pa garantisá tòg e karnaval. E partisipantenan ku inskrijf kaba si ku boso nan kon ta para ku nan awor? Boso kantantenan ku ya inskrijf pa kuminsá prepará kon ta para ku nan? Tur ta riba e mesun liña. Tur ta riba e mesun liña, tur a wòrdu informá i tur tabata tin e preokupashon kaba mirando ku no tabata tin e informashon na ora. Mi mester bisa si ku nos tur huntu, mi ta kere mi no por papia pa un otro hende ku ta kinanan, pero si a sinta hopi ku e presidente i a pidi kambionan, kual ku a sinta a pidi kambio, a bin ku ideanan nobo, kual ku a wòrdu papiá. Ki tempu? Novèmber nos tabata tin e reunion, 22 di novèmber pa ta eksakto, nos tabata tin e reunion kaminda den esnan presente den e reunion a ekspresá nan mes di kiko nos lo kier wak pa por elevá e tumba di 2024. 2023 tabata un tumba hopi eksitoso mirando ku den e añanan anterior, ekskluyendo un di e añanan, nos a wak por fin ku tabata tin un atendensia hopi grandi, hopi grandi i nos a nos kier mantené esei i bai mas hopi. Nos kier wak 3 mil hende, 4 mil hende, 5 mil hende den un festival di tumba. Anto, pero pa por mantené sikiera e base di e sukses.